Al-Maida degenimiz dastorqon degenimiz. Al ошол İsa пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'din qowmu Bani İsrail evreyler ушундай bir özgöçö bir mucize alıp gelsen, jaratkan Allah subhanahu ve taala tarabынан sağa ушундай bir dastorqon berilse, al dastorqon jer yüzünde жоқ bolsa, ушундай adam көрбөгөн тамактар bolsa, biz işenet elektep talap kılışkan. Ошол окуя сүрөнүн ayağında kamtılıp, сүрөнүn жалпы atı Al-Maida dep atalıp kalgan. Bul süröde özgöçö okuyalardan Adam aleyhisselam paygambarыбыздын algaçkı eki balası jönündө, Abıl, Kabıl jönündө Anarbay Qarekebиz aytıp ketти. Kur'anda açık ayıkın okuyalары toluk gelgen. Ey Muhammed, alarga aytpayсың bu deydi. Adam balasının, Adamdın eki balasının okuyaların deydi. Alar jaratkan Allah subhanahu wa ta'alaga kurbandık kılışat. Kuday Taalam Abıldın kurbandıgın kabul kılat. Kabıldın kurbandığı kabul bolboydu. Adam aleyhisselamdın obo enemiz ökövi jer yüzüne düşköndө asmandan, beyişten. Жылда obo enemiz egizden törөгөн. Birinci жылы Kabıl törölöt, egizi törölöt. Ekinci жылы Abıl törölöt, egizi törölöt. Anan oşol zamandağı mizam çeginde egizin albayt, kiyinkisin alat. Kabıldın egizi sulurak bolot. Men bul mizamga baş iybeymin deydi. Oşentip ökövi kelişpestlik bolup kalattagı talaştı Adam atağızga alıp barışat. Adam aleyhisselam aytat, jaratkanга ökөөңтен kurbandık kılgıla, kimdin kurbandığı kabul bolgon bolsa oşonun sözü ötöt deydi. Kabıl jer ekкен, жерге жақын болған адам болот. Егінден ең арты қалған жаманын құрбандық алып келеді. Абыл енесі болса қойчуман болот. Ең семіз жақшы қошқорын алып келеді. Allah subhanahu wa ta'ala Abıldın құрбандығын қабыл қылат. Бұл жөнінде Құранда келеді. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Birinden kabul kılındı, ikincisinden kabul kılınmadı. قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. Kabul kılınbay kalgan adam жүрөгүндө кейити бар, жүрөгүндө көралбастыгы бар. Ошол көралбастыктын күчүнөн мен сени өлтүрөмүн dedi. Abıl emne dedi? قَالَ اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Jaratkan Allah subhanahu wa ta'ala bir gana takvalardıkın kabul kılat dedi. Allah subhanahu wa ta'ala barımızdı takvalardın katarına koşkon bolup bizden kılıp jatkan amallarımızdı kabul kılgan bolsun. Oşentip men seni öldürömün deydi. Abıl aytat, Abıl kabulga karaganda күчтүү bolot. Күчтүү bolot. Denesi tolu bolot. Bирок ошондой bolsa da Abıl aytat, "Жок, men sana kol көтөрбөймүn" deydi. Men sana soğuş jarıyalamаймын deydi. Sen emne kıla turgan bolson күнөө sana жазылат деп baş tartat. Kabıl bolboy ele Abılды öldürüp salat. Öldürüp salgandan keyin deneni kantip jok kılat, denege kanday mamile kılat bilbey kalat. Allah subhanahu wa ta'ala sabak katarı aldına eki karga jiberet. Eki karga bir menen muştaşıp bir-birini öldürgöndөн keyin Kuday Taalamdын buyruğu menen öldürgön karga жерди kazıp ölüp kalgan karganı kömöt. Oşonu körgön Kabıl attın kılat. Kuday Taalam oşol kılgan okuyasın, oşol karganı dağı Kur'an ayette kaltırıp bizge sabak katarı kaltırat dağı kimde kim kıyamatqa çeyin adam, ikinci adamdı öldüre turgan bolsa oşonun күнөөсү öldürgөнгө жазылат, Kabılga dağı жазыла turgan kılıp koydu.
Пайгамбарыбыздын хадиси бар. Кимде ким бир жакшы амал калтыра турган болсо, аны артынан ким кылбасын, соопторун баары барып турат дейт. Кимде ким жаман амал баштабасын, аны артынан ким кыла турган болсо, ошонун күнөөсү дагы биринчи адамга барып турат дейт. Алла субханаху ва таала баарыбызды жакшы из калтыра тургандардан кылып, жамандарын изин тыя турган, тосо турган, токтото тургандардан кылган болсун.